Атӑл юхан шывӗ паян ҫӗнӗ пулӑпа пуянланчӗ. Шупашкарти ГЭСӗн шыв управӗнче тепӗр 11 000 ҫӗкӗ ирӗклӗн ишме пуҫларӗ. Анчах ӑна пулӑҫсем валли яман. Хӗрлӗ кӗнекене кӗртнӗ пулла пачах та тытма юрамасть. Пулӑ лӗккине 3 уйӑх Самарти питомникре ҫитӗнтернӗ. Кашнин йывӑрӑшӗ 2-3 грамма ҫитсен кунта кӳрсе килнӗ. 11 000 пулӑран ҫурри кунта тӗпленессе кӗтеҫҫӗ. Ҫак пулӑ 5 ҫула ҫитсен кӑна ӗрчеме пуҫлать. Меллӗ тавралӑхпа таса шывра ҫӗкӗ 30 ҫул таран пурӑнма пултарать. К сожалению, стерлядь относится к исчезанию. Ҫӗкӗ ҫут ҫанталӑкра пӗтсе пырать. Ҫак паха ӑратлӑ пулла малтан патша пулли тенӗ. Ҫавӑнпа эпир ӑна Атӑла йыш ӳстерме яратпӑр. Ҫынсем вара пулӑсене, ҫут ҫанталӑка упрама вӗренессе шанатпӑр. Кун пек акцисене Шупашкарти ГЭС ӗҫченӗсем 3-4 ҫулта пӗрре ирттереҫҫӗ. Кашнинчех ачасене те чӗнеҫҫӗ. Хальхинче уява Хум лагерьте канакансем ҫитрӗҫ. Вӗсене пулӑ пӗлтерӗшӗ пирки, ӑна тытма юраманни ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Впечатление классное. Питӗ савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм. Пӗрремӗш хут ҫӗкӗсене куртӑм, Атӑла ятӑм. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарти шыв управӗнче 62 тӗслӗ пулӑ пурӑнать. Анчах Атӑла промышленноҫ предприятийӗсенчен каяшсем юхса килсе шыва вараланӑран пулӑ йышне ӳстерме йывӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Юлия Важенина, Александр Петров.